Erkekler kadınlardan daha fazla horlarlar. Erkeklerin %57'si horlarken kadınların %40'ı horlar. Aslında bir düşünseniz hiç de yalnız değiliz. Erkeklerin yarıdan fazlası horluyorlar. Neden horluyoruz? Bunun sebebi bir bayrak direğine asılmış bir bayrağı düşünün. Rüzgarlı havada rüzgar vurduğu zaman bayraktan sesler çıkarlar. Dediğim sizden şu: aynanın karşısına geçin. Üst damağınıza bakın. Üst damak kemikten oluşmuş sert bir yapı. Bunun arkasına doğru bir yumuşak dokumuz var. İşte biz bunun adına uvula ya da küçük dil diyoruz. Uyku esnasında uyurken akciğerden gelen yüksek hava buralara vurduğu zaman, bu yumuşak dokuya vurduğu zaman ve onun etrafındaki dokulara vurduğu zaman ses çıkartıyor. Sanki rüzgardaki bayrağın vurması gibi. Peki erkeklerde niye daha fazla? Çünkü erkeklerde kemiğe bağlı olan bu küçük dilin miktarı, etrafındaki yumuşak doku bir kere anatomik olaraktan daha fazla. Bunu erkekler doğuştan daha fazla getiriyor. Bu bir. İkincisi, erkeklerin buradaki dokuları, yumuşak dokuları çöküp sesi, yani rüzgar sesini çıkarttırmaya daha meyilli. Erkeklik hormonu testosteron buraları koruyucu etkisi yoktur. Sertleştirmiyor. Daha fazla çökmesine sebep oluyor. Bunlardan dolayı da erkeklerde daha fazla ses çıkıyor. Kadınlardan niye daha az oluyor? Bunun en önemli sebebi kadınlarda fazla miktarda olan progesteron. Hani hamilelikte artan hormondur bu. Progesteron hormonu bir kere kadınların daha düzenli nefes alıp vermesini sağlıyor. Nefeste hiç kesilmeler meydana gelmiyor. O yüzden kadınlarda uyku apnea de daha azdır. Bunun sebebi işte progesteron hormonu. Bunun haricinde östrojen dediğimiz başka bir hormon daha var kadınlarda. Östrojenle progesteron da birleşiyorlar. Hem dili hem de yumuşak dili ikisini beraber sertleştiriyorlar. Dolayısıyla kadınlar bundan dolayı daha az horluyorlar. Erkeklerse daha fazla horluyor. Neden? İnsan kendi horladığına uyanmaz. Çünkü bizim beynimizin içerisinde üst beyine geçmeden önce alt beyinde bir elek sistemi var. Bu elek sistemi vücuttan gelen uyarıları beyne geçirttirmiyor, uyandırmıyor. Ama onun haricinde bazı şeylere karşı da sizi duyarlı hale getiriyor. Mesela nedir? Kendi isminize karşı. Mesela birisi size isminizle hitap etse ne olur? Uyanırsınız. Ama daha fazla miktarlarda horladığınız halde uyanmıyorsunuz. Çünkü beyin orada artık bir elek fonksiyonu görüyor. Ama bir otele gitseniz, otelde yanınızdaki arkadaşınız horlasa siz uyanırsınız. Çünkü sizin elek sisteminiz buna hazır değil. Peki horlamanızı neler artırıyor? Her şeyden önce alerji. Alerjide ne oluyor? Burnunuzun içerisinde, boğazınız içerisinde ödem meydana geliyor. Dolayısıyla hava yolları tıkandığı için oradan geçerken daha fazla ses meydana geliyor. Alkol tüketmek kasları gevşetiyor. Sigara tüketmek oradaki dokuları bozuyor. Yaşlanmakla beraber ne olur? Kas gücünüz azalır. Başka ilaçlar, özellikle uyku ilaçları ve birinci jenerasyon dediğimiz kaşıntı ilaçları. Uyku ilaçları ne yapar? Kasları gevşetir. Aynı şekilde antihistaminik ilaçlar da gevşetir. O yüzden ne yapmak lazım? Uykudan önce mümkünse bu ilaçları kullanmamak gerekiyor. Uyku ilaçlarını uykudan önce kullanmamak gerekiyor. Yine kalıtımsal gelen, doğuştan geçirdiğiniz özellikle ağzınızın içerisinde, burnunuzun içerisindeki bozukluklar ne yapar? Horlamanızı artırabilir. Peki horlamayı tedavi edelim mi? Tabii ki de tedavi edelim. Önemi ne? Sadece yanınızdakini mi rahatsız ediyor? Hayır. Çok daha önemli. Özellikle şu gösterilmiş. Uyku apneli hastaların %70'i horlarlar. Horlayan hastaların da %30'unda uyku apne vardır. Uyku apne ne yapar? Kalp krizine sebep olur. İnme, yani felçlere sebep olur. Şeker hastalığına sebep olur. Araba kazalarına sebep olur. Sadece tek başına horlama da aynı şekilde kalp krizine sebep olur. Dolayısıyla siz horlamayı tedavi ettiğiniz zaman sadece yanınızdaki kişiyi rahat ettirmiyorsunuz. Kalp krizinden de korunmuş oluyorsunuz. Bu bir. İkincisi, horlayan insanlarda enerji düşüklüğü olur. Sabah kalktıkları zaman kendilerini dinlenmemiş hissederler. Enerjiniz yerine gelecek. 3, reflü artar. Reflüye sebep olur. Reflüyü engellemiş olacaksınız. 4, sabah kalktığınız zaman ağzınızda, burnunuzda kuruluklar hissetmemiş olacaksınız. Dolayısıyla tedavi edilmesi gerekiyor. Tedaviyi nasıl yapacağız? Tedavisinde 1,
Ağzınız kapalıyken mi horluyorsunuz? Eğer ağzınız kapalıyken horluyorsanız bunun sebebi dilinizdir. O yüzden dilinizi öne doğru alan, çeken cihazlar kullanabilirsiniz. Bunun haricinde eğer ağzınız açıkken horluyorsanız olay sadece dilinizde değil, arka taraflarda da vardır. O yüzden de çeneyi öne doğru çeken cihazlar. Bunlara mandibular advancement cihazları diyoruz. Yani alt çeneyi öne doğru çekerler. Bunun haricinde hem açıkken hem kapalıyken horluyorsanız ne yapmak lazım? Cerrahi yapmak lazım. Cerrahide neler olabilir? Küçük dil ve onun etrafı, ulopalatoffaringoplasti diyoruz. Bunlar alınabilir. Bunun haricinde yumuşak dokunuza implantlar takılabilirler veyahut da ağzınızın içerisine radyo frekanslar verebilirler.